Alhamdulillah. Ulun lihati bebiniannya kadada yang bebenderan. Tadi ulun ceramah bae pagi tadi di Jelapat Tamban, bebiniannya enggak etik berataan. Pender tarus. Sini alhamdulillah bediam berataan. Walaupun ulun lihati muha-muha pian pina sedih berataan. Kebanyakan pikiran. Yang pertama, yang kedua kelaparan. Hanyar ini ceramah, kabelnya tapacul. Ini kada bamodal buhan anu nih, sistem nih. Mbah. Mbah. Yang bagus diandak di sini, ulun dijulung nang tapacul. Wong bebinian nih purun jua. Mulu buai mulai ceramah ulun ke mana-mana keliling kada suah kabel tapacul, hanyar ini tahu kah? Ini menyuruh ampihan bepadah aja. Nah, jadi ulun mohon maaf hari ini kada lawas-lawas pula. Ulun uyuh banar nih hari ini, ulun handak ke Kapuas pulang. Jalan esok berjalan terus, jadi ulun kada lawas-lawas hari ini pula. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kenapa? Baluman kah? Oh, inggih leh. Barang eh. Amun nyampe ini kada disangui orang. Kada nih begaya aja lah, tapi dasar bujur jua kaya itu nah. Nah, dengarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khairu illallah. Bismillahi masya Allah. La yusrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana bin ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, la haula wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi fi Simtud Durar, wa ala tafannuni wasifihi bi wasfihi yafna zaman ma fihi ma lam yusafi, amma ba'du. Abainal kiram, ma'asyal habaib, para habaib, para syaraib yang hadir di majlis yang mulia ini, terkhusus juga wa naqussu bi dzikri ahinal kiram Al-Habib As-Sayyid Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al-Haddar, mata'anallah bituli hayatih. Mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah kabulkan segala hajat-hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Dan yang saya hormati juga para guru-guru agama, para ustad, para ustadzah, bini-bini pejabat pemerintah, bini TNI-nya, bini Polri-nya, ada harapan ada jua daripada benar eh. Bini pembakal, bini camat, ada kah? Bini pembakal kada ada jua. Bini camat kada ada jua. Bini RT pang? Ada. Mana bini RT-nya? Di mana? Di belakang kah? Hah? Ke mana? Kita doakan bini RT mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Yang kada tahu eh. Mbah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda, toko besi, toko kain, toko baju berataan, ya kan? Amin jar. Mau toko baju kah? Mbah. Ini bingkuti kabelnya kalau benar tepacul pulang nah. Ini ngalih ini nih, ini napa ini kada modal. Ya kan? Ya kan? Hadirin wal hadirat segenap panitia peringatan hari lahirnya junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirangkai dengan haul ya kan, Kiai Haji Alman bin Haji Mina yang ke-21. Alhamdulillah, berkat peringatan Rasul sallallahu alaihi wasallam, acara di hari yang mulia ini terselenggara dengan baik dan lancar. Alhamdulillah. Salawat dan salam selalu kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai saat ini Allah takdirkan kita, Allah kumpulkan kita di dalam suatu tempat, di mana tempat ini dikatakan raudhah min riyadhil jannah, taman daripada taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpulnya kita, hadirnya kita di tempat yang mulia ini semata-mata ingin mencari ridha Allah, semata-mata ingin mencari syafaat dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa keinginan kita, Bib? Insya Allah kalau kita meninggal dunia, Rasulullah mengakui kita sebagai umatnya. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah. Tidak ada satu kenikmatan yang diberikan Allah setelah iman dan Islam melebihi nikmat berkumpulnya kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, Bib? Pak, Bu, surga tanpa Rasulullah kada ada artinya. Yalah, surga tanpa Nabi Muhammad tidak ada artinya. Kenapa surga itu jadi mulia? Karena di surga ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita seorang nabi, seorang rasul, bi Muhammadin damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikrihi tartah, hazal jamal wa nala Yusufu ba'dahu muliat bi madhi sifatihil alwah. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, hati ini akan menjadi tenang. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, hati ini akan menjadi tentram. Seorang nabi, seorang rasul yang memiliki separuh kebungasannya daripada Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf tuh, Pak, bungasnya luar biasa, Bu. Nabi Yusuf tuh bungas banar, Bu. Kurang lebih laki pian dah. Sedikit aja dah. Beda tipis aja dah. Ya kan? Wah, bungas banar bae Nabi Yusuf tuh. Ini Rasulullah bungas lagi daripada Nabi Yusuf alaihissalam. Dan papan-papan tercantum, tertulis tentang sifat kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Rasulullah tuh, Bu, manusia yang patut kita jadikan suri tauladan. Rasulullah adalah manusia yang patut kita jadikan contoh. Itu Rasulullah. Ya kan? Nabi hidup sederhana banar. Yalah, kada terlalu berlebihan Rasulullah. Padahal Nabi munnya handak napa ja meminta lawan Allah, mengangkat tangan, diberi ja. Gunung handak dijadikan emas, dijulungi ja. Tapi Rasulullah kada mau. Ya kan? Itulah kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Makanya Nabi itu, Bu, akhlaknya luar biasa. Al-Habib Ali mengatakan, "Ahsanan nasi khuluqan wa khalqa." Sebaik-baik manusia akhlaknya Rasulullah. Nabi dipangkat derajatnya oleh Allah, dimuliakan oleh Allah karena akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nabi yang memiliki akhlak yang mulia. Kita kawa lah kaya itu, Bib? Kawa. Hidup ni, Bu, kada mesti harus beilmu. Bolang nang kaya kardus Aqua. Sing ganalan. Ya kah? Misalnya nih, wah, kada kisah lagi. Ya kah? Tapi napa, Bib? Ada bisi akhlak. Itu kada tapakai aja ilmu. Ilmu tu dudi, yang penting akhlak dulu. Kita punya akhlak baik, dihormati orang. Kita punya akhlak baik, dimuliakan orang. Biar kada beilmu. Nang kaya ini aja nah, nganga-nganga berataan. Kada karuan. Ya kan? Tapi akhlak kita baik. Ya kan? Kada penyambatan lawan orang. Baik ngarannya tuh. Yalah, kada bemusuhan lawan orang. Kada haur bekelahi aja lawan tetangga. Kada besapaan lawan dinsanak, lawan tetangga. Itu bagus. Kenapa? Rasulullah yang nyuruh. Lawan orang, senyum aja. Melihat orang, nggih, senyum aja. Tapi cuma jangan senyum tarus. 2 hari 2 malam tatawa aja, pian gila nentu tatawa. Nabi tu munnya duduk lawan sahabat, Bu, senyum Nabi. Ya kan? Ha, itu kata Rasulullah. Ya, Bu, betul lah. Sayyidun dhihkuhut tabassumu wal masyhul huwaina wa naumuhul ighfa'u ma siwa khulqihin nasibu wala ghairu muhayyaru raudatul ghanna'u. Habib Ali Habsyi. Ya lah. Yuk lah. Guring kah? Mbah. Mana Habsyi tu? Nasrullah tu, Bu, murah senyum Nabi. Kita pang, ya kan? Merangut ja gawian. Ya kan? Mun sugih kada apa-apa merangut, miskin merangut, ini nang ngalih. Muha karas. Tegur urang kada mau, disapa urang kada mau. Iya kah? Merangut muha. Muha sudah bulan. Napa kah kada paham jua buhan pakauman nih. Ya kan? Ya kah? Napa muka tu, Bu, harus murah senyum lawan orang. Orang bae munnya merangut, senyum ja. Kada jadi merangut. Bujuran. Jangan, coba jangan dengarkan dulu. Ya, orang ni merangut muha, kita senyumi, apalagi kita beri salam, "Assalamualaikum." Ampihnya merangut. Terkecuali dasar muha kita jua nang karas. Ya kan? Orang muha karas, kita karas, sama-sama karas, ngalih. Ya kan? Jangan, itu ajarannya Rasulullah. Jar Nabi napa? Jaga akhlak kita baik-baik. Munnya kita jaga akhlak yang baik, Bu ai, boh, dipuji orang kita, Bu ai. Ya kah? Tetangga nih muji kita, "Masya Allah, sidin tu baik banar. Panananggaan banar sidin itu." Ya kah? Munnya ada bapak datang ke sebelah tetangga, ada bapak datang, jangan cuma nak mandiri orang aja datang ke tetangga. Ya kah? Makanya bebinian ni kenapa jauh lawan lakian? Bebinian ni, Bu, munnya nukar kain, pian tahulah. Binian nukar kain lawan lakian jauh, Bu ai, bedanya. Bujuran, coba dengarkan dulu. Pian nih tampar nih. Binian nukar kain lawan lakian lain, Bu ai, jauh. Mun lakian ke toko nukar kain, berarti warnanya cocok, sudah bawa tukang jahit, ukur, selesai. Mun binian kada. Hanya nak nukar kain, setengah jam di toko orang aja. Setengah jam tuh orang kain, ulun carikan lah kain nang tabagus lah, soalnya anu pang aku nih awak tahirang sedikit, jadi munnya aku nang kada bagus kena aku kaya apa nak beulah baju aku, sedangkan aku nih talamak sedikit nah, kena munnya kainnya anu kada bagus kena, maka aku lah anakku kena supaya aku sama kainnya, jadi biar aku sama kainnya supaya aku warnanya biar habang-habang kada apa-apa jua, aku warnanya kada apa-apa jua. Setengah jam tuh kain aja. Mbah, sudah setengah jam tuh kain, tukang jahit pulang. Nah, mana sampai tukang jahit pulang, kena anu ulahkan aku lah supaya aku dipasangi renda sedikit supaya aku tuh nyaman. Jadi munnya aku berjalan kena aku kayak aku kena supaya nyaman kayak nah. Jadi biar aku kamu sedikit, soalnya aku nih terkurus sedikit, munnya aku lamak kena makan itu aku bisa pusatku terkeluar kena, pusatku terkeluar kena munnya aku nah, biar ya aku nah sedikit-sedikit aja barang anu kan. Ini kena lah, hendak renda kena tangannya tuh jangan terlalu kepisit kena aku ngalih munnya aku mangkat ini kada pada katiak rabit, rabit, katiak rabit. Hanya tukang jahit. Oh, cerewet banar pian binian deh. Tapi ini binian di Martapura lah. Martapura mun di sini insya Allah ya sama lah. Ini hanyar tukang jahit. Hanyar tukang jahit nini. Belum tuntung lagi baju. Sebulan tuntung baju, tetangganya dikiau. Oh, Hartini, sini pang, sini pang. Sini pang. Satumat nah aku menakoni ke sini, coba ikam ke sini, aku lihat, aku nak mencobai baju cocok kada kah kira-kira, lihat aku nah. Kaya apa nih bajuku, cocok kah kada kah kira-kira nini nah. Soalnya anu pang nini tukang jahitnya pina salah sedikit pinanya tadi. Maka aku minta nang mekar di bawah nih tuh tadi supaya aku nyaman jalan gitu nah. Maka ngalih banar nini, maka sasak banar pulang parut nini, kaya apa aku nini jar. Han, diundang ai, tetap diundangi tetangganya berataan. Melihat inya nang bebaju nukar baju hanyar itu ja. Ya, itu bebinian gawiannya kaya itu, Bu ai. Tapi itu bebinian di Martapura, mun di sini seorang lebih ja. Aneh tuh. Ya kan? Jauh banar pian kada kisah lagi. Ya kan? Betampai banar kada kisah lagi. Binian nih wahini beharat-harat, Bu ai, pian kasihan ulun, Bu ai, melihat laki-laki pian tadi di jalanan orang bekauman kurus-kurus berataan kasihan. Bebiniannya lama-lama, pipi no kanal-kanal kena nah. Kenapa nang belanja kencang banar? Mbah, bulat-bulat pipi. Mbah, belanja kencang banar, kasihan laki pian, Bu ai. Mbah, gawian laki tukang bengkel gaji. Iya kah gaji pian? Ya Allah, mensuruh bedandan muha aja ratusan ribu. Muhanya aja ratusan ribu. Hanyar muha. Muha aja berapa ratusan ribu. Ya kah, make upnya kada mau nang murah, nang larang tu pang nang ditukar. Iya kah? Pupurnya pupur nang larang, nya kada mau, ada pupur bae bebungkus sekilo, sekilo, kilo 10.000. Apa beb gandum? Kada mau makanan tu, apalagi pupur baras. Kada mau, inya munnya keluar bebe musim hujan muha tahambur pakai pupur baras nantu. Kada mau, nang dipakai pupurnya apa? Ultima tu pang. Ultima tu nang segi empat halus kaya ini, baik ini mic-nya pina gugur pulang kena nah. Itu mic, imbah mic-nya jar. Itu buburnya nang segi empat kaya ini, Ultima harganya 160 ribu harganya. Itu larang, itu harganya tu bagus, itu munnya hujan labat gin kada mau luntur muha. Terkecuali hujan batu, hanyar binculan muha. Nah, nintu pian tu. Larang banar. Ayo bujuran, kada mau. Nang larang tu pang nang dipakai. Tulis kaning, ya kah, Viva nang dipakai. Kada mau nang murah, ada buaya nang murah, sakresek 5000. Apa, Bib? Harang. Nah, kada mau, maka tulis kaning. Ya Allah, pian kaya jembatan Suramadu tu pang. Ya Allah, mulai sini, nah, buaya, mulai sini, trot, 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 tret, ke atas. Srot. Tembus ke Palnam. Terminal Palnam. Mbah, pian, ya Allah, kada kisah lagi. Kada mau nya makai harang, makai nang murah tu. Nang larang, nang Viva tu, nah, Bu, warna oren, Bu, panjang kaya ini, nah. Itu harganya, Bu, modalnya 26.500 harganya tu. Warnanya ada hirang, ada coklat, Bu, ada warna biru tuha. Cuma biru tuha wahini tu kada payu lagi, Bu. Yang payu tu warna hirang lawan warna coklat tuha. Itu tabagus sedikit, ya kah? Nah, itu nang dipakai. Nah, gincu kada mau jua nang murah. Valentine kada mau. Valentine 12.500. Dolby nang halus lamak, halus hirang lamak, lamak hirang halus. Gincu Dol, gincu. Gincu Dolby itu 17.000, Bu, harganya, tahu kah? Kada mau makan itu. Napa, Bib? Kalau pina minum gelas danu luntur. Kada mau, nang murah Elizabeth nang dipakai. Elizabeth harganya 39.500 harganya tu. Orang ada 42 bejual, ada 41 bejual, Bu. Nang segi empat warna hijau tu nah, Bu. Kenapa jadi tahu harganya, Bib? Ulun bejualan. Mau jua buhan kampung nih. Mbah. Kada mau nang itu. Nang harat tu pang dipakai. Nih iya babinian begini sudah nang baju tu, ya Allah, pian baju, pian suah ka Ramayana lah, Bu. Dah harapan. Kada cocok muha Ramayana ini. Mun ini rancak Ramayana nah. Ban terbangan nih, mbak terbang ke Ramayana. Mbak selawatan. Ini muha Ramayana berataan. Ramayana tu baju babinian tu lah pian larang harganya, Bu. Larang harganya, terus terang aja. Coba pian tu lihat mana tu. 1.999.900 rupiah. Hanya kaya itu Ramayana tu. Mbah, binian wahini tu. Amunnya guring lawan laki, bah, baju buruk dipakai. Daster rabit dipakai. Ada nang ketiaknya rabit dipakai jua. Ada nang panjang, tangan panjang sebelah, pendek sebelah, tangannya dipakai jua. Ada nang pusatnya belobang dipakainya jua. Ada nang di bawah. Mbah, ada nang mulai bawah, mulai berabit sampai atas, sampai sini ngusrut. Iya, tadi pakainya jua. Bebinian wahini tu. Bah, apalagi nang seruan pengantin. Ya Allah, minyak harum dua botol habis. Sehari aja, munnya guring lawan laki, ya Allah, rimason, GPU, balsam digurapi. Iya kah, balaki nang mencium dahi bau balsam, ketiak bau GPU. Iya kah, parut bau acan. Aneh tu. Ah, itulah manusia ini hidup. Artinya apa, Bib? Ya kah, jangan pernah kita royal tu untuk diri kita. Kalau kita royal untuk Allah, royal untuk Rasulullah, itu bagus ngarannya. Iya kah? Cuma munnya seruan, buhan kepekauman nih. Makan pang kencangnya. Ulun tahu ja buhan pekauman nih, kada kawa diserui undangan. Ya Allah, apalagi buhan terbang nih, ben, bah, ya Allah. Periksai ja tuh di bawah tuh, ada wadai banyak. Ini buhannya pintar nih. Bujuran buhannya, pian. Seruan, bah, pian. Kada kisah lagi. Hantup berait tu pang makanan. Sop, hantup jua. Rawon, sikat jua. Gado-gado, sikat jua. Putu mayang kakoleh, hantam berait. Lima piring makan sorang ja. Bulik dari undangan, membuat di celengan 2000. Ada jua. Buhan mana, Bib? Pakauman. Pakauman Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Mbah, ulun tahu ja muhanya nang rancak beri 2000, 2000 tuh. Mbah, di luar tuh banyak nang beri 2000 tuh. Mbah, iya itu kata apik banar. Ah, ya kan jangan apik-apik jadi urang, Bu ai, pian tahu kah? Jangan pian, Bu ai, nang apik, musala ni gin apik jua, tahu kah? Ulun tadi duduk sini kadada wadai lalu. Ulun disurungi banyu, banyu ja kambung parut minum banyu ja, Bu ai. Sudah semalam gak minum banyu, dibahaur di sini pulang minum banyu, sana minum banyu, esok minum banyu, malam tadi, malam besok minum banyu, parut kambung tahu lah. Apik banar, naudzubillah. Mbah, hambung parut bakamih tarus dong banyu ja. Maka sing banyakan nih. Banyu, banyu. Tisu, tisu 2500 disurunginya jua. Orang suruh makan tisu kah? Nyambah kan. Kada nih bagaya aja lah, tapi dasar bujur jua. Mbah. Jangan apik-apik jadi urang nintu. Jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqa fil jannah." Siapa-siapa orang yang menginfakkan hartanya 1 dirham pun untuk memuliakan hari kelahirannya Rasulullah, kana rafiqa fil jannah. Orang itu akan menjadi sahabatku kelak di surga. Nah, nang masuk surga kada lah? Apanya? Nang ndang aja. Apik banar ya Allah, naudzubillah. Urang ke rumah ulun kaitu jua, boy, pengen minta banyu ni ngalih jua urang wahini nih. Minta banyu, doanya dua lembar doanya aja. Dua lembar doanya aja. Doakan bebe ulun mudahan selamat, mudahan panjang umur, mudahan bebe jualan kayu, mudahan anak ulun sehat, mudahan anak ulun sehat, mudahan, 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 dua lembar mudah-mudahan aja. Bulik maamplopi. Tebal banar amplop. Alhamdulillah, lemah ulun kawan kalau susu anak nih. Ya kah? Sekali dibuka berapa amplopnya? Setengah meter amplopnya aja. Isinya berapa? Ribuan dua lembar. Kurang ajar banar. Pian kira Habib tukang parkir kah? Dijulungi 2000, 2000, iya nang doanya kada mau kabul tuh. Kenapa? Kedikitan memberi. Ngembah. Iya, tapik banar, Mbah. Dah. Ah, jangan baimat-imat urusan dunia. Ya kah? Ah, munnya ada kegiatan semacam ini, bari, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Infakkan sebagian hartamu di jalan Allah. Rugilah? Kada. Kada rugi kada. Bu, Rasulullah waktu perang Uhud mengumpulkan para sahabat-sahabatnya. Dikumpulkan oleh Rasulullah. Jam berapa? Hah, uyuh bae nah. Lapar nah. Bu, waktu perang Uhud Rasulullah mengumpulkan para sahabat-sahabatnya. Dikumpulkan oleh Nabi Muhammad. Ya kah? Ya ayuhan nas, wahai sahabat-sahabatku, wahai manusia, siapa di antara kalian yang ingin menyumbangkan hartanya di jalan Allah? Itu para sahabat-sahabat buai laki-lakian, bebinian, hibak buai banyak dikumpulkan oleh Rasulullah. Semua pada-padanya, ya kah? Nang bisi galang nampak dijulung lawan Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Utsman, serbanya dijulung lawan Nabi Muhammad. Semuanya apa? Habis hartanya untuk membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh habis hartanya dijulung untuk perjuangannya Rasulullah. Sampai ditanya oleh Rasulullah, "Wahai Sayyidina Abu Bakar Siddiq, apakah kau punya istri?" "Iya, ya Rasulullah." "Kau punya anak?" "Iya, ya Rasulullah." "Kau sumbangkan semua hartamu di jalan Allah?" "Iya, wahai Nabi." "Habis, tidak ada lagi, wahai Rasulullah. Apa yang akan kau tinggalkan untuk anak dan istrimu?" kata Rasulullah. Apa kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq? "Ya Rasulullah, ulun tidak meninggalkan apa-apa untuk anak dan istriku, ya Rasulullah. Yang ulun tinggalkan, wallah wa rasuluh, Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itu mereka para sahabat-sahabat Nabi. Lain mereka, lain pula kita. Kita punya bisi harta banyak ditumpuk, bekulat duit, betagal duit, disimpan behimat, munnya mati habis kada dibawa, gigi palsu jadi cabut. Mbah, mbah pian. Ha, munnya kada kita baamal, basedekah, tabungan kita, handak ke mana jua kita nih, Bu? Kita nih manusia haur banyak dosa aja lawan Allah. Ya kah? Apalagi bebinian, paling banyak dosa bebinian ini. Iya kah? Kenapa? Bepakaian tak ada bujur-bujur. Banyaknya ini. Jilbab rapat, selawarnya rapat jua. Selawar napa, Bib? Legging. Selawar legging, naik kendaraan tunggang tungging, celengan kelihatan. Han, bebinian ini. Ya kah? Jilbabnya rapat, selawarnya rapat, pakai selawar legging. Bu, Bu, dengarkan, Bu. Selawar legging tuh selawar dalam. Jangan dipakai di luar. Amunnya pian pakai selawar dalam di luar, Superman. Superman tuh selawarnya di luar. Iya, bebinian ni pina aneh-aneh aja. Sudahnya munnya mandi ke sungai, ya Allah, pian. Mandi ke sungai lawan tapih-tapih di dada. Lawan anu seperangkat alat mandi. Ya kan? Gayung, sabun, dinso, dan lain-lain. Bacakan salawat. Munnya pian baca salawat, usap kepala anak, yang datang tu ngarannya malaikat hafadzah. Saraya mendoakan anak itu, "Hai anakku, jadilah engkau anak yang soleh dan solehah. Ibumu, ayahmu, ahli bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Jar Habib Ali Habsyi, "Sholatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi." Kalau kita baca salawat pujian kepada Rasulullah, roh kita ni punya hubungan lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipadahi. Nah. Napa jar Habib? Kada ingat. Nah, kenapa jadi ungut-ungut? Mahimungi Habib banar jar. Paduh. Iya, buhan pakauman nah. Ya kah, baca salawat. Kenapa, Bib? Kada kita aja nang tenang hati, tapi Rasulullah bangga lawan kita. Nabi senang lawan kita. Kenapa? Karena salah satu yang disunnahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baca salawat, kita gawi. Kaitu, ya kah? Di mana bakandaraan, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, babuat di kendaraan. Kaitu. Iya kah? Jangan pina mendiri urang aja, bahimat, jangan, kada baik. Ngaramput, mendustai urang, ampih. Sedang-sedang jadi manusia. Kalau pina pas kaharatan menyambati urang, kita mati, naudzubillah. Nah, mesti urang kada kawa maampuni kita, kada meridhoi kita. Napa lagi dadap? Ya, dustai urang, ngaramput, bejualan nintu jua. Barang lawas padangannya hanyar. Ada jua di mana pakauman. Mbah, ini barang hanyar banar, hanyar banar hanyar. Kahandakan payu, hanyar banar. Padahal sudah 5 tahun barang kada sing payuan, padangannya hanyar. Jangan pian, boy, ulun ni Habib ya tadi ngaramputi urang jua. Apalagi nang kada Habib ni nih. Mbah, ya kah, rancak ulun, boy. Ada kisah lagi, ya kah, nukar barang kah, kaitu jua, undangan tahun 2 tahun yang lalu, kaitu jua di Pelaihari, dibunguli urang jua, ya kah, jam 2 siang undangan di Pelaihari, datangi ke sana kadada manusianya. Han, nintu pernah jua nang kaitu, boy. Han, bulik ulun, boy, sakit banar hati, napa? Sakit banar hati, kada kawa napa, Bib, rugi minyak lah mati nih. Pelaihari jauh. Ah, nintu. Ya kah, jangan kita kada bagus. Amunnya handak hidup tenang, handak hidup mulia, apa, Bib? Bi akramir rusli kunna akramal umami. Kita ni mulia akhlak kita sebab Rasulullah yang menyuruh kita mulia. Yalah, yang menyuruh kita memuliakan Allah Rasulullah nih, Nabi. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan kemuliaan Rasulullah, kita umat Rasulullah menjadi mulia. Makanya umat Nabi ini umat yang paling luar biasa, Bu. Paling disayangi Nabi. Sampai Nabi mengatakan, "Aku haramkan sorga dimasuki oleh umat-umat yang lain, terkecuali umatku terlebih dahulu memasukinya," kata Rasulullah. Masya Allah. Tuh, coba pian lihat. Adalah manusia seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada yang sayang lawan kita, padahal Nabi itu basyarun la kal basyar, kata Habib Ali. Manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Ya Rasulullah, kalau Nabi makan, baik kita makan jua sama. Ya lah, Bu. Bu. Pina error. Nabi makan, kita makan jua, bujur lah. Nah, Nabi guring, kita guring jua. Yalah, cuma makannya Nabi lawan kita lain. Ya kah? Nabi itu balum, mana lagi tahu apa dulu nih. Ya kah? Ya kah? Nabi itu, Bu, makannya sedikit. Nabi guringnya sedikit. Ada kita, Bang Bib, sedikit-sedikit guring. Sedikit-sedikit makan. Ini kita tuh makanya lamak-lamak berataan. Hobi makan. Artinya apa, Bib? Syukuri. Kalau kita makan nyaman, alhamdulillah. Kada perlu sugih. Sugih, garing, makan bubur aja kada nyaman. Biar sugih. Yalah, bujur lah. Nyata, eh. Sugih tapi garing, makan bubur aja kada nyaman. Jadi biar aja begitu kita hidup kayak ini nah, pas-pasan hidup. Makanya ulun lihat di muha pian pina pas-pasan berataan. Kada apa-apa, tapi kita makan nyaman. Kada perlu harus sugih kaya, kada usah. Sugih munnya kadada manfaatnya jua, engken, medit, apik, kada tapakai jua. Setan kada baparak, iblis bajauh. Cagar bakurus ja iblis nih bakawan lawan urang apik nih. Ya kah? Kada usah, biar ja kita hidup kayak ini, hidup kayak ini, baik tenang, biar miskin kayak ini. Makanya ulun doakan buhan Kampung Melayu ini, buhan Pakauman, mudahan miskin berataan. Kada handak kah? Mbah ulun handak sugih jua tahu kah? Jangan nak pian nganga-nganga ini. Jangan pian nak sugih. Mbah. Ya kah? Sugih tapi manfaat itu yang dicari. Ya kah? Jangan bahimat-himat aja, begelang bahimat, anting bahimat, hidung habisnya emas berataan, gigi emas berataan. Yang karak hidung emas jua. Napa ini? Ya, kada baik nang itu, kada bagus. Betul-betul harta tu pamer kada boleh. Kasihan punya orang melihat kaya apa. Dosa kita tahu kah? Orang kada bisi mandang nang itu dosa gawian. Yang emas sing banyakan galang sampai tangan sini sini nah. Mulai sini bu sampai sini ah. Bu, nah, lihat kamu. Gugur pulang ini nah. Ini kada kawa dianu mic nih. Mana gugur pulang. Galang buai mulai sini nah sampai sini buai nah. Galangnya aja. Binian wahini pian gengsi banar. Mbah, oper banar oper. Oper kredit. Galang bu bapender lawan kawan pina lain aja. Menumpuk kawannya dudukan lawan pina kasa lain galang menampaikan galang banyak. Anu pang semalam ku ke pasar nukar iwak nah iwak halus-halus pian tahu lah kada kawa lagi ku nukar iwak nah. Mana abahnya pulang kada mau nukar iwak nila nih maka aku ngalih banar mencari iwak nih halus-halus pulang iwak ah. Mana haruan nang ada kerecang kereceng kerecang kereceng makan galang lawan orang kada boleh sombong tahu kah? Sombong nintu. Ya, napa nang diharap? Pian mati napa nang dibawa? Hah? Hah? Napa nang dibawa? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah kada memandang rupa kita, kada. Dari bangsa suku apa kah kita? Kada lihat. Dari Madura kah, Inggris kah, Jerman kah, Tokyo kah, Jepang kah, Turki kah, tungkaran blok kiri. Ya, kada dilihat semuanya. Yang dilihat tu apa, Bib? Hati dan amal perbuatan kita selama dunia. Hati itu innal qulub biyadillah. Sumbernya dari Allah Subhanahu wa taala. Yang menggerakkan kita hadir ke tempat ini, ke majelis ini adalah semuanya dari hati berataan. Amunnya ikhlas karena Allah dapat pahala. Amunnya kada ikhlas kenyang banar ai. Ulun tahu aja. Kanya ibu-ibu ni masaruan kan tidak. Tasnya gana-gana lah berataan. Kada mau nang halus-halus. Kenapa? Membuati wadai nyaman. Jadi diperiksa tasnya tuh. Jangan-jangan aqua dibuati jua nanti. Mbah, ibu-ibu nih diberi sebungkus minta dua, diberi tiga minta empat. Nah, makanya lama-lama muha pina bulat berataan. Mbah. Artinya apa? Ya alhamdulillah aja wa syukur kita. Kalau kita makan nyaman, Nabi susah buai hidupnya Rasulullah nih buai. Susah. Kita nih makan sehari tiga kali alhamdulillah. Rasulullah 3 hari kada makan. Kita 3 hari sehari makan, tiga kali sehari makan. Rasulullah 3 hari kada pernah makan. Ibarat Nabi Muhammad, wa syadda min syaghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasyam mutrafal adami, digulung atapnya Rasulullah ada tiga biji batu. Artinya apa, Bib? 3 hari sudah kada ada makanan yang masuk ke perut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita syukur lawan Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, nikmat yang mana yang kau dustakan ya Allah? Semua kita berikan, semua pian berikan lawan kami ya Allah. Allah berikan kesehatan, Allah berikan rumah, Allah berikan tempat tinggal, Allah berikan harta. Alhamdulillah. Iya, manusia kada bersyukur aja lagi. Nyalah. Julah. Hari hujan salah, panas salah jua. Ya manusia itu. Hujan kada pada banjir. Banjir. Munnya panas, munnya panas, kalau pina panas. Ya kalau pina panas tu, Bang. Mbah, keluar ngalih, make up luntur. Munnya panas, ngalih keluar. Es payu. Orang jual anu pentol ke rumah payu. Mun hujan, pentol payu, es kada payu. Kurang payu. Iya kan manusia ni sama pian nih, hidup keluarga kaitu jua. Bisi laki bungas, salah. Kada bungas bisi laki, salah jua. Bisi laki bungas kalau pina dilirik orang. Bisi laki kada bungas, mbah seruan supan. Tuh benar eh. Mbah. Itu lah sifat manusia ini nih. Ya artinya apa? Syukuri apa nang ada. Ya kah? Allah tuh kada membebani umatnya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Ya kah? Bisi harta pemurah, kada sombong, bagus. Ya kah? Diberi kesehatan oleh Allah, suka membantu orang. Ya kah? Coba lihat Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir itu, Bu. Ya kah? Dia dirahmati oleh Masyayikh Hadramut. Wah, sidin tu, Bu, munnya diberi-beri orang baras dijulung pulang lawan fakir miskin. Diberi-beri orang duit, julung pulang lawan fakir miskin. Sama kaya ulun. Kemana, Bu? Bu? Tuh kemana tuh? Bu, Bu, Bu. Handak bulikan kah? Sama kaya ulun, Bu. Ulun nih, Bu, mun diberi-beri orang, ulun julung pulang. Ulun diberi orang duit, ulun bagi pulang lawan orang. Mun sedikit. Mun banyak, ulun simpani banar. Mbah. Sayang. Nah, itu, iya kah? Jangan terlalu banyak mikirkan dunia. Sasedang-sedangnya hidup. Jangan terlalu gengsi, jangan terlalu sombong. Amunnya handak kita kaya itu, kita lihat diri ulun ini siapa. Aku ini siapa, ulun ini siapa, kuwe iki sopo. Bahasa anu Jawa. Ono wong Jawa ni nang kene tah? Ono akhir nemen tah? Hah? Endi? Endi wonge? Sing lanang sing wedok ora ono tah? Paham? Ada harapan. Hah? Wong Jawa, Jawa endi? Yo Jawa kabeh tah? Ora ono nang kene titik ae Jawa ne, Bu. Iya, kita nih mun handak sombong, mun handak mendiri orang, mun handak sombong, kita ukur dengan diri kita aja dah. Kita lihat siapa gerang diri kita nih. Man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Ya kan? Kenalkan diri kita dulu, akan kita kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya kita kada kenal lawan Allah, berarti diri kita kada tahu jua. Iya, nang kita tuh gampang maulah maksiat, maulah dosa, gampang. Kenapa? Karena kada kenal lawan diri sorang. Ulun ni siapa? Dari Allah. Akan kembali kepada Allah. Dan semua apa yang kita gawi selama di dunia akan menjadi tanggung jawab di hadapan Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apapun yang kita gawi, berupa apapun itu, sikap apapun itu, semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh, jangan pernah kita lalai daripada Allah. Jangan. Jangan mau terlalu banyak mengurusi dunia, akhirat kada dipikirkan. Begawi, behimat, sembahyang kada, salah, luput. Bejualan, behimat, mun sudah rame, wah, kada ingat lagi di sembahyang. Ada di mana, Bib? Pakauman. Pakauman mana? Banjarmasin. Ya kan? Boh, pengantenan, borkesan, bedangdutan. Sampai sore, parak magrib, kada sing sembahyangan, bejoget, behimat. Ada jua. Orang mana, Bib? Munnya ada pengantenan, bejoget behimat sampai jam 6 sore, kada sembahyangan. Kenapa, Bib? Sayang make up luntur. Ada jua nang kaya itu. Di mana? Nah, mengaku. Mbah. Iya kah? Kalau urusan sholat tu wajib. Iya kah? Bapak kah kita di mana kah? Ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. Apa definisi takwa itu, Bib? Imtithal awamirillah, wajtinabu nawahi zahiran wa batinan. Patuh, nurut atas perintah Allah, menjauhi dan menghindari segala apapun yang dilarang oleh Allah, zahir maupun batin. Salat wajib. Ada halangan, garing, sembahyang, mati, sembahyang. Mbah. Nah, makanya jangan mahadang mati. Ya kah? Amunnya lagi hidup, koler ke masjid. Amunnya handak mati, minta dibawa ke masjid. Ya koler gitu. Makanya amunnya ada orang kada pernah ke masjid, kada pernah sembahyang di musala, amunnya mati jangan dibawa ke masjid. Mana, Bib? Timbai sungai. Mbah. Tarbujur jua. Ke masjid koler, sembahyang koler. Ini koler, mun suruh nonton sinetron, ya Allah. Yang ditonton dunia terbalik nih tuh. Pas orang nang terbalik. Mbah, iya kerajinan nintu. Iya kah, di Mekah tuh, Bu, kenapa orang beberkah banar bejualan? Amun sudah mendengar bunyi bang, tutup toko. Suah ke Mekah lah, mudahan tulakan berataan. Nah, jangan amin-amin ja bayar. Amin-amin bayar kada ini. Mbah. Mbah, di Mekah itu pian tahu kah Madinah Mekah tuh. Ulun buai setahun tiga kali, empat kali umroh bajamaah. Munnya tulakan bembe ulun bisa aja pian. Kena kita tulakan bulan Januari berangkat. Tulakan. Bayar. Kena gratis kah? Mau mana nih? Nah, itu. Kenapa jadi berkah, Habib? Jam berapa hadang lo? Ulun dah ke Kapuas, boy, nah. Mbah, kenapa tadi? Lain, nang dipandirakan napa? Balum, balum. Mbah. Napa tadi? Hah? Hah? Tahu, eh? Mbah, umroh jalannya. Hah? Di Makkah Madinah tuh, Bu, kenapa jadi berkah orang jualan? Kenapa? Sembahyang kada malah ditinggal. Kalau sudah mendengar bunyi bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lajunya tutup. Kita bertukar, diusir orang. Ay, haj, roh, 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 saliwal, saliwal aja. Paham lah? Darapan. Nah, ay, haj, roh, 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 saliwal, saliwal aja. Biar nukar berapa puluh juta, biar menukar sana, diusir orang, terus sembahyang. Iya, nang berkah orang. Kita bang ada kayak itulah. Ada, ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berapa sekilo? Anu, sekilo. Orang nukar sekilo aja yang banyak. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anu, anu, ulang, ulang, sop bener ya, sop, anu, anu, buat kan sopnya lah, sop, anu, gengnya banyak, banyak. Ya Allah, ya Karim. Ya apa nak berkah kita hidup nih? Tinggalakan. Kalau sudah kewajibannya urus Allah sembahyang, sembahyang, salat. Nabi nak meninggal, kenapa jar Rasulullah? Aina ummati, aina ummati, mana umatku, mana umatku? Salat, salat, sembahyang, jangan pernah tinggal. Rumah parak lawan masjid, lawan musola, sembahyang di musola kada mau. Di mana, Beb? Bakauman. Mbah. Ini banyulur kali juntan. Kenapa tak ke sana? Mau berjalan diambil nih. Buban maulitan ini. Nah, orang kalau diparak ini nih jauhi aja nah. Ampun, ulun disikatnya berait. Nah, kalau sudah urusan salat, salat awwalu ma yuhasabu alaihil abdu as-salah. Pertama kali yang dihisab kelak di akhirat, salatnya. As-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu adalah tiang agama. Mendirikan salat berarti mendirikan tiang agama, meninggalkan salat berarti meruntuhkan tiang agama. Kira-kira munnya bangunan kada ada tiang kawa terbangun lah? Kira-kira munnya bangunan kada ada tiangnya kawa terbangun lah? Kada ada. Tiang daripada kehidupan kita umat Rasulullah ini apa, Beb? Salat. Salat. Orang munnya kada salat, ujar Al-Imam Haddad dalam kitabnya Nasaih Diniyah, beliau mengatakan apa? Ibarat manusia ini, Bu, kada bisi kepala. Kada ada bisi kepala aja sidin. Pian suah melihat orang hadir ke majelis kada bakepala lah? Kita belajuan muka aja. Itu namanya hantu ngarannya. Kuntilanak ngarannya. Nah, tuh, kada artinya hidup ini, Bu. Ya kan? Sudahlah, kalau kita waktu salat, sembahyang di musala berjamaah di masjid, 27 kali lipat pahalanya. Ha, mun nak pian nambahi, tambahi sorang pahalanya. Nah, kencang aja tuh. Cuma koler sembahyang. Rumah parak lawan musala. Mendengar aja bunyi bang, kadang-kadang reseh bener. Mic halusi, mic halusi, halusi, halusi. Halusi. Nah, talinga mau, mau, mau. Cuma nya berorkestra bedangdutan. Eh, anu terus si laju, kencangi, kencangi, kencangi. Kencangi, kencangi. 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 Di mana, Beb? Pakauman. Mbah. Nah, itu nih, kada sadar rasa-rasa gawi, padahal pahala tu panggilan Allah. Ya kah? Jadilah orang tu nang beruntung dunia akhirat. Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Mendengar panggilan Allah, hatinya ni begatar, takut lawan Allah. Alladzina idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Mendengar ayat Allah Subhanahu wa taala, zadathum imanan, keimanannya bertambah kepada Allah. Nang koler sembahyang, rajin sembahyang. Ya kan? Kenapa? Mendengar panggilan Allah. Rajin. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Berserah diri kepada Allah. Minta ampun lawan Allah. Ya Allah, ulun berdosa, ya Allah. Ulun rancak mahantam laki ulun, ya Allah. Siup laki ulun, ya Allah. Nah, kayak itu, minta ampun lawan Allah. Bangun tengah malam, buai pahala. Ulun bepe bangun tengah malam, bekamih guring pulang jar. Lain urusan itu. Munajat sembahyang tengah malam. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin, hal min taib, wa hal min talibi hajatin fa unilahul matalib. Nah, maulid napa? Ngalih wan pakauman nih. Mana tisu? Napa dibulikakan pulang? Urang nang sini makan minum ada di pondok aja. Ini boleh ka kantor hurupi pulang kena. Mbah, mbah. Han. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin hal min taib wa hal min talibi hajatin fa unilahul matalib. Masya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh, Bu, dari langit turun ke bumi. Naik lagi, turun lagi. Siapa yang dicari Allah? Hal min mustaghfirin. Siapa di antara kalian yang minta ampun lawan aku, kata Allah, semua dosanya akan aku ampuni. Asalkan bangun tengah malam. Biar menangis gin, boleh berdoa, pura-pura menangis. Ya terima Allah aja ya. Ya terima Allah aja, apalagi bujuran menangis. Ya Allah. Kenapa jadi nangis, jar Allah? Galang ulun hilang. Aduh, ya Allah. Kendaraan hilang aja. Menangis, minta doa lawan Allah. Ya kah? Ya Allah, mudahan ulun sugih. Mudahan ulun sehat panjang umur. Mudahan, mudahan. Kena 2000 pulang kayak tadi. Memberi. Han, ya Allah, mudahan ulun panjang umur, sehat walafiat. Kayak itu. Ya Allah, mudahan hidup ulun ni berguna dunia akhirat, manfaat dunia akhirat. Kayak itu, jangan api-api mangkat tangan berdoa lawan Allah tu. Iya kah? Hal min taib, dan siapa yang mau bertobat kepadaku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua tobatnya akan aku terima. Munnya merasa banyak dosa, tobat tuh. Ya kah? Si ciri-ciri tobat napa? Jangan menggawi hal yang kada dilarang Allah. Hal yang dilarang Allah jangan kita gawi lagi. Itu tobat ngarannya. Ya kah? Wa hal min talibi hajatin fa unilahul matalib. Dan siapa-siapa yang minta hajat kepadaku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua hajatnya akan aku terima. Ya Allah, mudahan ulun dapat laki yang solehah, ya Allah. Ya. Wah, pas dapat laki ngarannya Pak Soleh bujur. Tuh. Iya kah? Jangan sia-siakan tempat semacam ini, jangan sia-siakan. Kenapa, Bib? Bu, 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 tahun dudi belum tentu lagi kita kumpul semacam ini, Bu. Belum tentu. Jangan berharap kita ini panjang umur. Jangan. Ya, Rasulullah mengatakan, "Aku tidak melangkahkan kaki kananku terkecuali aku tidak yakin kalau selangkah pun kaki kiriku melangkah, nyawaku akan diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tuh coba. Makanya jangan macam-macam mengurus kematian nih, Bu. Mun urusan mati ini kada ada tawar-menawar, Bu. Malaikat tuh kada kawa disogok. Ulun tadi lewat sini, pian turun dari mobil ulun, tahu kah pian? Turun dari malaikat Israel, pulang bulik di atas. Pulang bulik, pulang bulik. Siapakah giliran malam ini jar? Hati-hati pian, jangan nganga-nganga aja gawian. Nyembah. Nyembah, wah ini banyak bae orang nang mati mendadak. Ya bujuran. Bu, jangan nganga-nganga gawian. Banyak orang mati mendadak ini, hati-hati pian bujuran nah. Ini sorban kandal banar nah. Minjem pun sidin. Ya kan? Hati-hati, banyak orang mati mendadak wahini, Bu. Pian jangan nganga-nganga, bujur kada bagaya bujuran. Ya kan? Ada orang betelponan, Bu, lawan lakinya. Betelponan lawan lakinya sehat aja. Kada ada riwayat garing napa-napa. Betelponan lawan lakinya sigar, kada ada riwayat garing napa-napa, kada ada. Belum tuntung lagi bepender di HP, mati, Bu, tahu kah pian apa, Bib? Pulsanya habis. Pian jangan nganga-nganga aja gawian. Sadar-sadar diri, kalau ulun banyak dosa kepada Allah, minta ampun lawan Allah. Salat, bangun tengah malam berdoa lawan Allah. Kayak itu. Agar kenapa, Bib? Kita disayang Allah, kita disayang Rasulullah. Kalau kita sayang, kalau kita disayang oleh Nabi, sorga buaya mahadang kita. Nintu nang kita cari lah. Jadi jadikan tempat ini adalah tempat untuk kita menanam buah yang baik, hasilnya yang sempurna kelak di akhirat bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita. Amin. Allah luaskan rezeki kita. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa 'ashak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya ini saja yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta ampun. Talapas, tacabut pulang. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan pian sabarataan. Ini kabelnya ngalih banar, ya kan? Jadi kalau ada penderan ulun nang kurang sopan lawan pian, ulun tahu ini mau banar nih. Ya kah? Minta maaf, minta halal dunia akhirat. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Radhiyallahu ankum wa an jami'il muslimin. Qala radhiyallahu an. Puasa ialah menahan diri dari sesuatu yang membatalkan puasa, mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Itu pengertian puasa secara istilah. Jadi puasa itu dalam bahasa Arab artinya, dalam bahasa Arab as-siyam atau as-saum. Asal katanya sama yasumu sauman au siyaman. Artinya kalau secara bahasa imsak, yaitu menahan. Menahan apa aja tuh puasa ngarannya. Jadi misalnya kada handak bapandir, berarti bahasanya puasa bapandir. Itu ngarannya puasa. Tapi kalau secara istilah, puasa ini artinya menahan diri dari segala apa-apa yang membatalkan, kena disebutkan apa-apa yang membatalkan itu, daripada terbit fajar, mulai terbit fajar sampai dengan terbenam matahari. Itu yang dinamakan puasa. Hukumnya apa? Hukumnya wajib kalau di bulan Ramadan. Kalau di bulan lain ada yang sunat, ada yang haram, ada yang makruh. Nah, itu. Jadi empat hukumnya. Ada wajib, haram, sunat, dan makruh. Nah, tiga itu, empat itu. Wajib ketika apa? Yang pertama bulan Ramadan. Yang kedua misalnya puasa qada Ramadan. Ketiga puasa kafarat. Nah, misalnya bersumpah, lah wajib ditebus sumpahnya itu kalau kada dilaksanakan, atau nazar kada dilaksanakan, ditebus dengan puasa. Kemudian ada namanya puasa nazar. Benazar puasa wajib dilaksanakan. Ada yang sunat, banyak yang sunat, misalnya Senin Kemis, puasa Nabi Daud, bahalat hari, atau yang puasa tiap bulan 3 hari setiap bulan, itu hari-hari putih, Yaumul Bid. Itu ada tanggal 13, 14, dan 15 tuh Yaumul Bid namanya, hari putih. Itu puasa. Ada jua Yaumul Aswad, hari hitam. Yang haram pang, yang haram 1 Ramadan, 1 Syawal, hari raya haji lawan hari raya haji lawan hari raya fitrah itu haram puasa. Jadi kada seberataan ibadah itu baik, kada seberataan ibadah itu beredar di antara hukum yang lima. Ada yang haram, ibadah tuh ada yang haram. Jadi kada seberataan baik, ada yang sunat, ada yang wajib, ada yang makruh. Itu tergantung kepada dalil dan tergantung kepada waktunya. Kadang-kadang puasanya baik-baik aja atau ibadahnya baik-baik aja, waktunya kada baik. Contohnya sumbahyang, sumbahyang tuh sunat. Tapi kalau sumbahyang imbah sumbahyang subuh, sumbahyang sunat imbah sumbahyang subuh, apa jadinya? Makruh. Kada berpahala. Malah kalau ditinggalkan kita mendapat pahala. Jadi kada seberataan puasa itu baik, kada seberataan puasa itu mengandung kebaikan. Kada seberataan ibadah itu mengandung sesuatu yang baik. Jadi jangan salah sangka, ada ibadah itu ada syarat dan rukunnya. Ada ketentuan-ketentuannya. Kada kawa sembarangan, puasa sembarangan kada kawa. Harinya sembarangan kada kawa. Karena ibadah ini ada tuntunannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kada kawa sembarangan ibadah. Ada tuntunannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada seberataan yang namanya ibadah itu adalah hukumnya boleh, hukumnya baik, sunat, atau wajib, berpahala kada. Jadi ada ibadah yang haram, ada sebagainya. Jadi yang pertama adalah.